ใจเย็นๆ le, ใจเย็นๆ le, teˇ hkui chehˇ tawˆ laˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui taˍ laiˉ a ve mehˍ le, gawˬ te a laˇ heˆ le. Yaꞈ puiˉ a tcuhˉ laˬ na e ve le. สวัสดีค่ะ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ. เพจไทย Laˇ huˍ yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve เพจไทย Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ le, 77 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. มาแล้วครับ ceˇ le, มาแล้วค่ะ le. อันนี้เธอใช้กี่โปร คันนี้มาไลฟ์ต่อไปจ้ะ โอเค Gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le. Yaꞈ puiˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, kanˉ teˇ yaꞈ yaꞈ htaw laˇ leh le, meuˇ maˇ gaˬ la ve le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ law le. Yaꞈ puiˉ kaˇ daꞈ jaˇ law mehˍ le, feu laˇ ve yoˬ le, feu laˇ ve yoˬ le. Maˇ ca mawˬ piˇ a k'o Laˇ huˍ yaˇ te loꞈ la ve. Yaꞈ puiˉ kanˉ te yaꞈ htaw laˇ leh le, meuˇ maˇ gaˬ la ve lawˬ hkawˇ ve mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, lawˬ hkawˇ la ve yoˬ. Teˇ hkui awˬ gaˬ la oˬ naˉ le, gaˬ la oˬ mehˍ le. Gaˬ la oˬ k'o le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga chehˇ peuˬ piˇ aꞈ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ naˉ le. G'a ga chehˇ peuˬ piˇ aꞈ le, yawˇ hui kaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve le. Ca maˇ mawˬ ceh ceh k'o le, yawˇ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca laˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Shehˆ ha, shehˆ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. YouTube hpawˇ kaꞈ 50 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. 50 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. 50 g'aˇ yoˬ lo le, 50 g'aˇ le, teˇ teˇ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon aˉ poꞈ bvuhꞈ chehˇ ve le, teˇ hkui gaˬ la ve le yawˇ kaꞈ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, teˇ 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 te feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. รายการ Laˇ huˍ dawˇ cawˇ jaˇ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, dawˇ cawˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. แชร์แล้วค่ะ ce le, miˇ htoˇ e meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve le. สวัสดีจ้า ce, พี่สมัย สุนันตะ le, ngaˬ ve awˬ saˍ ma le. สวัสดีจ้า le. Teˇ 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 le, สวยมากค่ะ คนเหนื่อยมากนะคะ ce le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ Laˇ huˍ maˇ haꞈ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ te ve law k'o, a shu ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon te laˇ tuˬ le le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui Laˇ huˍ g'a te ve yoˬ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ meh YouTube hpawˇ kaꞈ cawˬ ehˉ daꞈ ve maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. 81 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Mehˆ kehˬ keu a k'o le cehˬ daꞈ jaˇ le, ka naˉ mehˆ hk'aˬ e kaꞈ le. Mehˆ kehˬ maˇ keu a k'o, hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve le, hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve. Teˇ hk'aˆ tanˇ hk'aˇ ve law. Oˇ ve awˬ ha chi maˇ tawꞈ ca gaˇ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ puiˍ dawˬ puiˍ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ puiˍ dawˬ puiˍ laˇ. Caˇ puiˍ dawˬ puiˍ k'o le, loꞈ la leh teˇ geh Laˇ huˍ hkawˇ na k'ai sheˍ mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ maˇ haꞈ daꞈ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ po Laˇ huˍ maˇ te ve law k'o le, ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ po htaꞈ le te laˇ paˍ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ haꞈ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ g'a te ve le. Awˬ bon jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. โอเคนะคะ นะคะ le. Peuˬ awˬ hk'e ngaˇ nyi hpeuꞈ te leh ใจเย็นๆ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ-oˬ leh, chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ ใจเย็นๆ te mehˍ le. Nyi ma gawˬ lehˬ te, a ma te le k'oˆ k'o, a sheh teˇ hkui kaˇ ciˉ htawnˍ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Kanˉ htawnˍ leh tcuhˉ laˬ leh kaꞈ laˬ ve le, maˇ laˬ ve kehˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a sheh teˇ hkui ngaˬ hui chaw paˇ oˇ paˇ g'a caˉ daꞈ cawˇ leh le. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui gaˬ la ve le. Hk'e k'o hk'e k'ai naˍ le, awˬ ha daꞈ maˇ daꞈ ve hk'e k'ai ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ a laˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ feu a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ law le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve เพจไทย Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, taˍ yuˬ hehˉ le, YouTube hpawˇ kaꞈ 131 g'aˇ le. Hk'aˬ g'aˇ awˬ k'o hk'e taˍ k'ai yoˬ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ le teˇ teˇ feu laˇ kaꞈ cawˬ mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. Teˇ feu laˇ k'o tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e yuˬ tawˆ ve naˉ. Teˇ feu laˇ k'o naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ leh, Laˇ huˍ yaˇ lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ mehˍ le ve awˬ hk'e. A ma te le k'o, ช่อง chi nyiˇ maˬ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ chi awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ mehˍ le. Teˇ teˇ chi le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o liꞈ bvuhꞈ maˇ puiˉ leh teˇ nyiˇ puiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o nyiˇ puiˉ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ keu laˇ k'o bon uiˍ ve. Awˬ hk'e le hk'e k'o, taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ awˬ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hpaw nyi hpaw le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyi hpaw nyi hpaw nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ le chi teˇ hkui tawˇ yaw chehˇ ve naˍ hkaˇ bon meh ve yoˬ leh, ngaˬ caˬ hkaˇ bon yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon k'o chi teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Naˍ hkaˇ bon leh saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le tawˇ yaw chehˇ ve teˇ haˉ le le le. Hk'e te leh chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Hawˬ kaꞈ hawˬ daꞈ jaˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ le. K'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, Facebook page le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ ช่อง lo le tawˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naˍ, suhˉ teˇ suhˉ htaˇ ngaˬ hui peuˬ laˉ ve 10 nyi hk'e htaˇ le ngaˬ hui teˇ pawˆ oˇ kanˉ te k'oˍ jehˬ daꞈ leh a, ngaˬ ve ช่อง chi awˬ hk'e, oˇ ve email chi awˬ hk'e, shu aꞈ email kuˬ piˇ ve le. Ngaˬ yaꞈ nyi oˇ ve caꞈ oˇ ve hpawnˬ daꞈ kuiˬ shu aꞈ caˉ daꞈ leh kuˬ piˇ ve naˉ, nawˬ hui kaꞈ hpawnˬ daꞈ la mehˍ k'oˆ piˇ leh oˇ kaꞈ maˍ kaꞈ teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh yawˇ chi maˇ suhˍ daꞈ k'oˆ leh hk'e yawˇ ve g'aˇ hteꞈ nyiˇ baˬ ve ce k'o ma, email ngaˬ ve chi hk'e te tawˆ leh k'o paˆ, yawˇ paˆ cheu laˬ ve chaw Lahu Voice Thailand te, oˇ hk'e te leh shu g'aˇ hteꞈ nyiˇ baˬ ce, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le doctor teˇ g'uiˬ cawˬ ve naˉ, ha lo a ma te Lahu Voice Thailand kaꞈ chi hk'e yawˇ a chi hk'e paˍ chu laꞈ k'oˆ leh ca kuˬ laˇ law dawˇ leh, yawˇ g'aˇ hteꞈ nyiˇ baˬ ve yaꞈ nyi k'awꞈ mawˬ leh, a ca nawˬ ve law le k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Le, chi kaꞈ le hk'e k'o yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ 5 nyi 20 nyi August ha pa le, teˇ hk'e te 2021 hk'awꞈ teˇ hk'e tiˉ dawˇ ve kaꞈ, oˇ maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ, teˇ hk'e tiˉ dawˇ kaꞈ ha pa k'awꞈ peuˬ la le. Ha pa peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ. Kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a te sheˍ dawˇ kaꞈ, ha pa peuˬ la-oˬ le. Peuˬ la yoˬ law teˇ chi teˇ nyi teˇ chaw le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ poꞈ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi htaꞈ le awˬ mehꞈ g'a leh le, awˬ mehꞈ k'oˆ ve yoˬ le, กำไร k'oˆ ve le, awˬ mehꞈ g'a lawˬ lawˬ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ, awˬ mehꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ le naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ le, te leh kaꞈ le, aˉ nyi yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ k'oˆ ma hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ le hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh, luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ law le aˬ teˇ hkui liꞈ sa taˇ chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Te leh kaꞈ peuˬ aˉ k'o aˬ ma naˉ saˍ ca hkaˇ bon a, teˇ nyi le le ngaˬ hui kaˇ jaw chehˇ ve le, maˇ kaˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve, maˇ kaˇ k'o zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve, ca maˇ mehˍ ve le. Kawˆ viˆ le, COVID 19 awˬ lawn yoˬ le. Saˍ ca hkaˇ bon a g'a kaˇ ve ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ awˬ laˬ g'aˇ loꞈ e awˬ ceˇ mehˍ. Teˇ laˬ g'aˇ hpaˇ awˬ lawn le, hk'aˬ ma ve aˬ teˇ hkui teˇ hkui peuˬ laˇ htaˇ le, saˍ ca hkaˇ bon a, awˬ chi g'aˇ te aˉ leh le awˬ ha g'aˇ, awˬ hiˉ g'aˇ, awˬ meunˍ g'aˇ, awˬ sehˉ g'aˇ te leh yaꞈ nyi awˬ laˬ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn ngaˇ hiˉ g'aˇ a gaˬ taˍ hehˉ dawˇ ve le, teˇ hkui awˬ hk'e teˇ laˬ hpaˇ awˬ lawn ve teˇ hpaˍ le. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le, chaw le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh le ngaˬ hui shaˍ teꞈ taˍ leh g'a faˍ cawˇ ve le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve kaꞈ le caˇ laˇ kaꞈ hto laˇ leh, ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le mehˬ haw sawˉ maˇ k'oˆ le, htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Te leh kaꞈ saˍ ca hkaˇ bon a, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˇ yuˬ veu laˇ heˆ le naˍ, naˆ tsuhˇ vaˆ si awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn le hk'e te leh awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ le laiˉ law cawˬ heˆ le aˬ teˇ hkui teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh naˉ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Te leh kaꞈ le โครงการ a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ ve le, a shaꞈ caˉ ve le chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui naˉ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ mawˇ feu a ve, yaꞈ nyi maˇ g'a sheˍ le shawˉ pawˍ htaˇ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˬ hui awˬ meh cawˬ k'o โทรศัพท์ g'a haꞈ ve a leh saˍ ca hkaˇ bon a, teˇ hkui chi awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ meh awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi a ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e k'ehˬ jaˇ leh yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ ve aꞈ ceh k'oˆ cawˬ hehˉ le. Hk'e k'o hk'e htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le, awˬ na teˇ taw yaꞈ hk'aˇ mawˇ hpaˆ taˆ kaꞈ teˇ k'o chehˇ teˇ chehˇ a mehˍ le. Awˬ na teˇ taw ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e mawˬ le k'o k'o yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e teˇ ha ve aꞈ 40% hk'e cawˬ ve law le. Teˇ ha ve 40% hk'e cawˬ ve law. Hk'e te leh awˬ hk'e maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง leh awˬ hk'e taˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ te la k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e aˬ miˍ haˉ te leh yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ sha g'uˇ ngaˬ hui jehˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh le mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ te leh mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ cha g'a chiˆ gaˇ ve aꞈ nyi hk'e le maˇ chiˆ mvuh jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ mehˆ awˬ lawn k'o naˆ fiˉ naˆ hoꞈ tiˉ te chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ naw ma kaꞈ kehˬ jaˇ lo le. A sheh teˇ hkui hawˍ daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi shaˍ ma na hk'aˇ bon awˬ ha htawꞈ leh nawˉ shaˉ sai shiˉ yoˬ taˆ ve awˬ bon htoˇ mvuhˇ naw ma kehˬ jaˇ le. Daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw hawˍ daꞈ jaˇ law k'oˆ ma, teˇ sha g'uˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le teˇ hkawꞈ vaˇ law k'o le mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ ve le. Yaꞈ nyi hk'e le hawˍ daꞈ ve a cawˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a tcuhˇ nyi a haˍ le. Chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo le htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te le tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ le 60% lawˬ le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง leh สตูล hpawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ laˇ shaˍ ca hkaˇ bawˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le mvuhˇ hpawˇ law k'o, จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส le chi teˇ taw hpawˇ kaꞈ 40% le. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw ma hk'e cawˬ a lawˬ le chi kaꞈ le. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ law k'o 30% ceh tiˉ lawˬ le chi kaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ law caˉ k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˉ nyi te leh le yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ hpawˇ hk'a gaˬ le, a yoˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve le nawˬ อำเภอแม่อาย le, อำเภอแม่อาย chi kaꞈ le จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ le shaˍ ca hkaˇ bawˬ. อำเภอแม่อาย hpawˇ le แม่อาย hpawˇ le, a lo, hk'aˬ teˇ maˬ te kaꞈ chi teˇ tawˆ la laˇ le. แม่อาย hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve ceh shaˍ ca hkaˇ bawˬ. Hk'e te leh miˬ paˆ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ lonˉ le, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la ceh, hk'aˆ hk'awꞈ le hk'e te leh yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ loꞈ la leh le luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ leh teˇ kaˬ kaˬ law k'o le yehˬ tcuhˍ hkuiˉ te a ve kaꞈ miˬ paˆ ve ceˇ miˬ guiˬ yawˆ ce ve naˉ le hk'e k'o yehˬ kaꞈ hk'aˬ teˇ taw le le mehˍ ehˉ chi kaꞈ k'ai leh le teˇ geh nyi k'ai leh teˇ geh na k'ai sheˍ le. Mehˍ ehˉ teˇ taw hpawˇ le chi le, a yoˬ teˇ keu sheˍ le. Yaꞈ puiˉ chi a lo shu Messenger te laˬ ve cawˬ ehˉ ma le, หมู่ 8 ceˇ mehˍ le หมู่ 8 le, หมู่ 8 ตำบลท่าตอน ceˇ mehˍ le, le หมู่ 8 le ตำบลท่าตอน le iˉ kaˆ hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve lonˉ yaꞈ la leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo le 30 yehˬ hk'e luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve ceˇ. Leh le หมู่ 10 law k'o le miˬ guiˬ yawˆ ce la ve ceˇ. Yehˬ teˇ yehˬ paˆ e ve ceˇ mehˍ le hk'e te leh hk'aˆ hk'aw loꞈ la ve yaꞈ k'aw hk'a suh kaꞈ le miˬ paˆ keu a ve ceˇ. Le chi mehˍ ehˉ hpawˇ le, ตำบลท่าตอน ve laˇ k'o le ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย หมู่ 8 leh หมู่ 10 awˬ hk'aw lo le, hehˆ puiˉ hk'aw lo laˬ ve miˬ lawˬ k'aˉ le lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ lonˉ hk'e lonˉ laˬ ve naˉ hk'e te pa taw miˬ kaꞈ paˆ leh iˉ kaˆ lonˉ laˬ ve, hk'e te leh hk'aˆ hk'aw loꞈ la ve, hk'e k'o 30 g'uꞈ hk'e luˬ ve seˆ ve g'a ceˇ หมู่ 8 hk'aw lo k'o le. Hk'e k'o hk'e หมู่ 10 law k'o hk'e yehˬ kaꞈ teˇ maˬ lonˉ baˬ ceˇ mehˍ le. Yehˬ paˆ e ve naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkuiˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ naˉ le. Peuˬ laˇ teˇ suhˉ htaˇ law k'o le Ceˇ haiˇ hpawˇ le shaˍ ca hkaˇ bawˬ le, mehˍ sehˉ g'uiˬ hpawˇ nuˇ awˬ le Hteuˆ htaiˇ hpawˇ le, mehˍ sawˉ lawˉ hpawˇ le peuˬ laˇ teˇ suhˉ htaˇ le, บ้านป่าหมาฮ้า k'oˆ ve le, ป่าหมาฮ้า le, ป่าหมาฮ้า leh หัวแม่คำ teˇ g'uiˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve k'oˆ leh, Laˇ huˍ yaˇ awˬ ha suhˍ laˬ laˇ mehˍ hk'a g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la ve le, mehˍ caˇ awˬ kaꞈ le, mehˍ caˇ awˬ kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ ve le, mehˍ caˇ cawˬ jaˇ laˇ k'o mehˍ caˇ awˬ hpawˇ k'o hk'e mehˍ caˇ leh mehˍ hk'a g'uiˬ chi hk'e nuˇ mehˍ caˇ teˇ tawˍ yaꞈ la ve le, บ้านแม่คำ teˇ tawˍ. Hk'e k'o nuˇ naw htuꞈ a laˇ chaw hawˉ yaꞈ la chaw hawˉ kaꞈ htuꞈ ve le, mehˍ caˇ awˬ kaꞈ htuꞈ ve, oˇ paˆ mehˍ hk'a awˬ kaꞈ htuꞈ ve, oˇ hk'e k'ai ve, oˇ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'ai chehˇ ve lawˬ le. Chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkuiˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ la puiˉ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a maˍ daꞈ ve yoˬ. Te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo aˉ naˬ hkuˇ ve 19 le hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, caˇ laˇ hk'aiˬ k'ai ve le, yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ a ciˉ k'oˆ k'ai awˬ le, 10 g'aˇ, 100 g'aˇ, 1000 g'aˇ, 10000 g'aˇ, 30000 g'aˇ te leh le, le 30000 g'aˇ te leh le, 30000 g'aˇ te leh 10000 g'aˇ loꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ le teˇ peuˬ g'a ciˉ g'aw maˍ piˇ le shaˍ ca hkaˇ bon le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ jehˬ maˇ gaˬ ve pa taw leh hk'e, โทรศัพท์ te loꞈ la ve le, haˆ chehˇ piˇ a k'oˆ ve. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Covid 19 ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Covid 19 19,851 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve lawˬ le. 19,851 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ law mehˍ le. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ k'o, awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo k'awꞈ la taˍ ve le 10 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 325 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi 19,851 g'aˇ tehˆ g'a ve leh, htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'aˬ ma gaˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hk'e 100,000, 9710 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 19710 g'aˇ gaˬ law. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ heˆ le. Shaˍ tiꞈ te leh le, shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ taˆ la leh le, zuhꞈ maˆ kaꞈ maˇ maˆ gaˬ jaw le awˬ laˬ g'aˇ chi hk'e te taˆ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ maˇ gaˬ-oˬ naˉ, 1097 leh hk'e 710 le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hk'e te leh yaꞈ nyi gu na ve kaꞈ, oˇ ve k'o daꞈ ve sa taˇ naˉ, 20478 g'aˇ law le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi law k'o, 240 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 240 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 8826 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw a tcuhˉ yaw laˬ lawˬ le, a nyi htaˇ chaw naˬ ve chaw teˇ kaꞈ 20000 g'aˇ hpaˆ le. 20000 g'aˇ hpaˆ le hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ le 300 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve le, a nyi htaˇ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi lehˬ a tcuhˉ daꞈ la-oˬ naˉ le. Naˬ ve chaw kaꞈ 19000 hpaˆ le 20000 g'aˇ maˇ gaˬ naˉ le hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ 240 g'aˇ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yaw la tcuh gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law-a ve awˬ hk'aw lo lehˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o te sheˍ leh le chaw hawˉ k'awꞈ nyi-a shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le shaˍ caˬ hkaˇ bon le a tcuhˉ รายงาน laˇ sheˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi tehˆ g'a ve chaw hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ 51 g'aˇ, Ceˇ maiˍ le 51 g'aˇ le. 51 g'aˇ tehˆ g'a leh le, chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 6566 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. K'awꞈ maˇ la laˇ. Teˇ kuiˬ hpaˆ gaˬ law le. 10000 ve htaꞈ teˇ kuiˬ hpaˆ awˬ lawn mehˍ le. Ceˇ maiˍ kaꞈ le, 6566 g'aˇ gaˬ ve le. Yaꞈ nyi 51 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e, gu na-e ve chi awˬ hk'e, 5903 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh, 608 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo gu leh haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ laˇ suh ve hk'a peu-eˬ k'o 34 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ nyiˉ ve nyiˇ hk'oˆ nyiˇ jaˇ ve naˉ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ leuˉ jaˇ ve k'oˆ ve, nyiˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve law le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ yaꞈ nyi 51 g'aˇ chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'o chi ve, a naˍ tehˆ g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ le a ciˉ hto laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ le cluster a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ maˇ jaˇ ve yoˬ le chi teˇ moˍ kaꞈ le. ตำบลหางดง อำเภอฮอด le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi hiˉ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Teˇ suhˉ nyiˇ suhˉ gaˬ ve le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve chi. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ kaꞈ อำเภอฮอด teˇ kaꞈ le 70 80 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le. Gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e te leh ฟาร์มไก่ maˇ naˉ, ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ RPM le. RPM chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ law ngaˬ k'o poˬ ehˉ dawˇ ve. 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve chi kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ mvuhˇ kaꞈ chi awˬ hk'e chaw yawˇ ve kanˉ te paˍ chi awˬ hk'e g'aˆ hu kuiˬ le. Maˇ jaˇ law k'oˆ ve chaw. Hk'e te leh awˬ hk'e g'aˆ hu kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ kaꞈ ve g'aˆ hu kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve naˉ mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ oˇ ve โควิด te laˇ leh le. โควิด te laˇ leh le. Hk'e te leh awˬ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. G'aˆ hu kuiˬ RPM chi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh cluster ตำบลช้างคลาน chi awˬ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a naˍ pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve le ช้างคลาน le. Maˇ peuˬ heˍ law mehˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Maˇ peuˬ sheˍ leh hk'e yaꞈ nyi 20 30 g'aˇ hk'e gaˬ awˬ lawn le. Yaꞈ nyi kaꞈ, yaꞈ nyi hk'e te leh tcuh hoˆ a ve le. Yaꞈ nyi chaw nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˍ le mvuhˇ ตลาดนัดวันศุกร์ k'oˆ ve le, hehˆ paˍ tcuh k'oˆ ve laˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o le. ตลาด hawˇ k'oˆ ve naˉ, hehˆ paˍ tcuh, นายบาซ่า awˬ le hehˆ paˍ tcuh kaꞈ k'oˆ ve le. Hehˆ paˍ tcuh k'oˆ ve le, maˇ heˆ kaꞈ ตลาดสุเหร่า kaꞈ k'oˆ mawˬ le. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaꞈ nyi mawˇ maˇ g'a hawˇ le ตำบลช้างคลาน teˇ taw hpawˇ le ตลาดนัด te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a jehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˆ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le, Ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Ceˇ daˇ hpawˇ a suh htaˇ k'o naˆ oˇ ve mawˬ htawˍ oˇ awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ suh ca ciˇ toˇ ve le, รถวิบาก tehꞈ k'oˆ ve, awˬ moˍ awˬ moˍ te leh pehˉ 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 tehꞈ oˇ hk'aw hk'oˆ te toˇ ve teˇ moˍ naˉ, oˇ ca k'aˆ toˇ ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ moˍ chi Ceˇ daˇ awˬ chehˇ ve. Hk'e k'o yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, Ceˇ daˇ lo le. Maˇ jehˇ heˍ law le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le hk'a kaꞈ heˍ le. นิ่มซี่เสียงฟ้าห้าม le. Yehˬ k'a hk'aw le a lo mawˇ taˆ shuˍ paˍ mehˍ le, chi mawˇ taˆ shuˍ paˍ นิ่มซี่เสียง. Chi teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ jehˇ mawˬ k'oˆ shaˍ maˇ jehˇ mawˬ le, chi kaꞈ ฟ้าห้าม k'oˆ laˇ k'o ngaˬ kanˉ te kuiˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ yoˬ le. Teˇ nyi le le kaꞈ chaw naˬ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ tehˆ g'a chehˇ ve le. Yoˬ mehˍ le, hk'e k'o oˇ kaꞈ a shehˆ nawˬ k'oˆ meuˬ ve แยกฟ้าห้าม k'oˆ ve naˉ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ le. Hteˇ pa nyi awˬ paˇ lo cawˬ ve le. Hk'e k'o peuˬ aˉ le หมู่ 4 le ตำบลหนองจ๊อบ หนองจ๊อบ chi ngaˬ hui paˇ kaꞈ สันทราย le, อำเภอสันทราย maˇ k'awꞈ vuiˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ ngaˬ hui hk'e สันทราย nawˉ k'o teˇ hk'aˇ ตำบลหนองจ๊อบ k'o dawˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law mehˍ le. Le ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh บริษัท หจก. ลิ้มเกียรติเจริญ ceˇ mehˍ le, หางดง hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh hk'aˬ kaꞈ heˆ le สัตว์ ca hkaˇ bon a กิจกรรมใน ceˇ mehˍ le ตำบลแม่ปูคา อำเภอสันกำแพง teˇ g'aˇ le, สันกำแพง hpawˇ naˉ, teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh yehˬ k'a hk'aw ve หมู่ 2 ตำบลสามโป่ง le อำเภอแม่ริม hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le, ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh yehˬ k'a hk'aw ceˇ le หมู่ 4 ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ, ดอยสะเก็ด kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. สัตว์ ca hkaˇ bon a hk'e te heˍ leh โรงพยาบาลสันทราย ceˇ mehˍ le แผนกรังสี เอ็กซเรย์ htawnˍ kuiˬ teˇ taw hpawˇ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le. เจ้าหน้าที่ a naˬ โควิด teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law ceˇ. A suh teˇ suhˉ ngaˬ kaꞈ k'ai geh heˍ le ngaˬ pa เอ็กซเรย์ ca htawnˍ piˇ ve le. Le hk'e kaꞈ ngaˬ teˇ hkui teˇ loꞈ a ve le teˇ hkui teˇ le. Yawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ daꞈ maˇ g'a dawꞈ daꞈ meuˇ kaꞈ maˇ meuˇ a le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh peuˬ laˇ ve a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a htawˇ g'a dawꞈ daꞈ leh le, a naˬ k'awꞈ pehˇ g'a veu laˇ ve teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh a naˬ pehˇ veu laˇ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve 14 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi hk'e ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. A naˬ tehˆ g'a ve 51 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve yaꞈ k'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ juˆ maˍ laˇ ve le. Ca k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ oˬ yaˇ, ในบาซ่า hpawˇ chehˇ leh mawˇ ถนนช้างคลาน chehˇ yaꞈ ve ศรีปิง mui hpawˇ maˇ k'o, awˬ paˇ neˇ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve law. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, 7 maˇ k'o, oˇ ve lo taˆ ehˉ, BCS teˇ hpaˍ awˬ hk'aw suh kaꞈ le jaw k'ai ceˇ le. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ chehˇ mawˬ le. แม่โป่ง le ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ kaꞈ nuˇ hpawˇ chehˇ a le. แม่โป่ง ป่าไม้แดง mvuhˇ hawˉ mvuhˇ hpawˇ heˍ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ kaꞈ teˇ nyi le le tehˆ g'a chehˇ ve law. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ ngaˬ hui โรงพยาบาลสันทราย ngaˬ hui kaꞈ k'ai oˬ le a shehˆ. Ngaˬ hui maˇ kaꞈ k'ai oˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ chaw tehˆ kuiˬ k'ai ve maˇ heˆ le. Ngaˬ pa suhˉ yawˬ zaꞈ ve le ca g'awˬ hk'awꞈ e ve le yaꞈ sheh le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw paˇ awˬ chaw naˬ zuhꞈ kuiˬ hpawˇ teˇ pawˆ teˇ k'ai leh teˇ pawˆ teˇ g'awˬ laˇ k'awꞈ la le awˬ kaˍ nu maˇ k'ai a le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ law k'o ngaˬ hui chehˇ kuiˬ paˇ หนองจ๊อม teˇ taw le oˇ teˇ taw ngaˬ hui dawꞈ daꞈ maˇ vuiˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laˇ oˬ yaˇ chehˇ ve อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ le chaw guiˇ oˇ guiˇ laˇ haˍ suhˍ le chaw caˇ uˇ caˇ te ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le shaˍ ca hk'a bvuhꞈ a le ceˇ haiˇ hpawˇ le, ceˇ haiˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le, yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ haiˇ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ 50 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 50 g'aˇ oˬ. 50 g'aˇ chi maˇ ve chaw ceˇ haiˇ hk'aw teˇ tehˆ g'a law mehˍ le. Teˇ hkawꞈ awˬ baˬ ve chaw ceuˬ caˬ maˇ maˇ lo law mehˍ le. 50 g'aˇ ve, hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 2487 g'aˇ yoˬ. Hk'e te leh gu na ve 1953 g'aˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ ve 510 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ sheh 50 g'aˇ ve awˬ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve teˇ pawˆ chiˇ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le chaw. Ceˇ haiˇ ve a naˬ โควิด k'ai a ve yaꞈ k'aw hk'aˇ mehˍ le teˇ geh hk'a na mehˍ le. อำเภอแม่สาย hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอเมือง hkawꞈ g'aˇ. Ceˇ haiˇ ve le, ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw lo, ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo naˉ hkawꞈ g'aˇ. Hk'e te leh อำเภอแม่สาย k'oˆ kiˍ jaˇ ve 16 g'aˇ cawˬ law. Yaꞈ nyi แม่สาย awˬ k'awꞈ maˇ law le. อำเภอแม่สาย 16 g'aˇ. Ceˇ haiˇ ve hk'awꞈ hk'e hkawꞈ g'aˇ ceh le. แม่สาย 16 g'aˇ le. Hk'e te leh อำเภอเทิง shehˆ g'aˇ. แม่จ๊า maˇ cawˬ law. แม่จ๊า tcuh maˇ cawˬ law mehˍ le yaꞈ nyi le. Bawˆ kuiˬ maˇ cawˬ law mehˍ le แม่จ๊า tcuh. อำเภอพาน teˇ g'aˇ. อำเภอเชียงของ kaꞈ awˇ g'aˇ. เวียงแก่น hkawꞈ g'aˇ le. Hk'e te พญาเมรัย awˇ g'aˇ. Nawˉ แม่ฟ้าหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ kaˍ nu k'awꞈ la leh hk'e naˆ tsuhˇ gu la ve k'awˇ g'aˇ cawˬ law le. Chi lehˬ yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ a naˬ โควิด k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˇ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ pehˉ daꞈ ve le awˬ ti teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htoꞈ maˍ laˇ ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ tuˬ le, shaˍ teꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a naˍ hko ve awˬ lawn g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ceˇ maiˬ 51 g'aˇ le. Ceˇ haiˇ awˬ 50 g'aˇ le. A lo g'aꞈ yuˬ daꞈ chehˇ ve hk'e yoˬ le. Peuˬ aˉ leh Hpaˍ yaˇ hpawˇ 15 g'aˇ, จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ ลำปาง 13, 31 leh 13 le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ daꞈ ve le. Peuˬ aˉ leh Laˇ hpuˇ, Laˇ hpuˇ kaꞈ 18 g'aˇ law mehˍ. Hk'e te leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ce le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ a ciˉ i jaˇ law le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ chaw le faˍ chehˇ puiˉ ve hkawˇ le, แม่ฮ่องสอน hpawˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve hk'a peu-eˬ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bu a. Laiˉ nyi gaˬ le maˇ g'a nyi a ve. Neˇ hk'aˬ hk'e k'ai la le miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ a naˍ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ ve 210 laˬ hiˉ shehˉ awˇ meunˍ ngaˇ hinˉ awˇ ha leh 25 g'aˇ gaˬ law mehˍ. Chi hk'a peu-eˬ ve le miˬguiˬ hk'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve le. Caˇ laˇ tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ dawˇ law k'o miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e tehˆ g'a k'oˆ laˇ k'o awˬ leuˉ k'o hk'e ngaˬ dawˇ k'o cuˇ ve aꞈ kehˉ teˇ pun nyiˇ pun maˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o a hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ yoˬ le. A naˍ โควิด tehˆ g'a ve chaw caˇ laˇ hk'a caˆ e maˇ heˆ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ maˇ pawˍ laˇ ve le. Hk'a peu-eˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o teˇ จังหวัด le le kaꞈ yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve a, nyiˇ pun shehˆ pun hk'e maˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pun hk'e ceh tiˉ hto laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ naˉ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ le. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh suhˍ k'ai peuˬ ve hk'aˬ ma gaˬ awˬ lawn le. Awˬ laˬ awˬ shehˉ teˇ meunˍ suhˍ hiˉ shehˆ ha leh 85 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Awˬ laˬ awˬ shehˉ g'a hpaˆ le. A naˍ hpehꞈ leh awˬ hk'e suh ve le. Maˇ jaˇ le. Maꞈ bawˆ daꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ chaw suh maˇ jaˇ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e te leh le chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le India mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ a naˍ โควิด k'awꞈ pehˉ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi teˇ kaˬ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ shehˉ g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. 154817 g'aˇ le awˬ shehˉ g'aˇ hpaˇ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le miˬguiˬ hk'oˆ chi le teˇ nyi ve a, a laˬ hk'e awˬ laˬ g'aˇ gaˬ la yuˬ law ceˇ le chaw yaˇ a naˍ โควิด hpehꞈ ve a laˬ hk'e suhˍ shehˉ g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le chaw. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le teˇ mvuhˇmiˬ le le ve htaꞈ pawˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o maˇ jaˇ lawˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ ve naˍ baꞈ le 34 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve naˉ le naˍ baꞈ 34 chehˇ taˍ ve ceˇ. Naˍ baꞈ teˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ naˉ shaˍ ca hkaˇ bu a, hk'aˬ nyi laˬ g'aˇ gaˬ law le. Yaꞈ nyi tehˆ g'a ve awˬ hk'e 154707 g'aˇ hk'a peu-eˬ ve 38 laˬ g'aˇ le. 38 laˬ g'aˇ hpaˆ le peuˬ a leh naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ nyiˇ k'o India mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw naˬ tehˆ g'a ve awˬ hk'e 37812 g'aˇ hk'a peu-eˬ ve 32 laˬ g'aˇ hpaˆ. Peuˬ a leh naˍ baꞈ shehˆ, Brazil le. Brazil chi awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw naˬ suhˉ tehˆ g'a ve 35991 g'aˇ ceˇ mehˍ hk'a peu-eˬ ve 20 laˬ g'aˇ hpaˆ awˬ lawn mehˍ le yawˇ jeˬ. Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ, Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ law k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a ve awˬ hk'e 21058 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ law k'o awˬ hk'e Luˇsaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e hkawꞈ laˬ hkawꞈ shehˉ hpaˆ awˬ lawn le. Peuˬ a leh, awˬ leh meuˇ le chi awˬ hk'e shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve ngaˇ mvuhˇmiˬ yuˬ laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e k'o, France k'oˆ ve le, France k'oˆ ve chi teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ yaꞈ nyi tehˆ g'a ve teˇ nyi ve tiˉ kaꞈ yawˇ kaꞈ 23973 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te hk'a peu-eˬ ve hkawꞈ laˬ ngaˇ shehˉ g'aˇ yoˬ le. Awˬ leuˉ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o teˇ laˬ g'aˇ hpaˆ naˉ le naˍ baꞈ 34 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Tehˆ ve k'oˆ laˇ, chaw a naˍ k'oˆ laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve aꞈ ca tehˆ ca peu daꞈ chehˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kaꞈ le teˇ nyi 230,000 g'aˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e jaˇ ve mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui daꞈ ve liꞈ sa taˇ tuˉ k'o le Pfizer teˇ hpaˍ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shaˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Pfizer le AstraZeneca le teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ haˆ juˆ faˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o hkiˇ oˇ kaꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Naˇ chi vaˇ si juˆ gaˇ law k'o le yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh baꞈ ka veu leh le teˇ pawˆ teˇ ca juˆ hpehꞈ ve le a naˍ โควิด cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, A naˍ COVID maˇ heˆ, a naˍ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Le, a naˍ suhˍ ceuˬ cawˬ, a naˍ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw hk'e ca juˇ hpehꞈ yaˇ COVID cawˬ law k'o g'a haꞈ shaˉ ve le. COVID cawˬ k'o g'a haꞈ shaˉ ve le. Hk'e te leh COVID hpehꞈ ve chi kaꞈ le sehˆ moˍ hk'e pehˍ ve law mehˍ le. Naˬ jaˇ ve law k'o nyiˉ ve teˇ moˍ le. Hk'e te leh naˬ ve naˉ le jaˇ ve yoˬ le, hk'e kaꞈ maˇ jaˇ jaˇ ve le. Shiˉ ve le. Peuˬ aˉ leh le maˇ naˬ jaˇ ve, maˇ naˬ jaˇ ve naˉ le nawˉ e ve le. Awˬ pfuhˇ maˇ geh awˬ ve le chaw le hk'e te leh maˇ naˬ jaˇ ve nawˉ e ve teˇ moˍ law k'o le, aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ kaꞈ hpehꞈ ve law le chi teˇ hkui le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ cawˬ ve chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve hk'e te leh le awˬ to chu jaˇ ve teˇ moˍ law k'o naˆ tsuhˇ yawˬ g'a chehˇ leh g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a naˍ COVID tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ pawˆ tiˉ naˆ tsuhˇ yawˬ haˆ g'a hto piˇ ve le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw g'a pehˬ chehˇ ve naˉ teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o teˇ geh chehˇ k'o pehˉ daꞈ e tehˬ tehˬ yoˬ le COVID chi lehˬ le. Teˇ yehˬ k'a le hk'a peu-eˬ kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai la ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ COVID k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve chaw yehˬ k'a hk'aw law ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh le โรงพยาบาลสนาม kaꞈ le awˬ suhˉ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve yehˬ k'a le oˇ hk'e te hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a hk'e te haꞈ shaˉ ve le teˇ yehˬ k'a teˇ geh hpoˆ chehˇ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ haꞈ shaˉ tcuh ve le. โรงพยาบาลสนาม chi hk'e kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le awˬ e awˬ yaˇ le a naˍ g'a veu laˇ k'o yaˇ ehˉ maˇ uiˍ heꞈ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ tcuh k'o hpehꞈ haꞈ ve le. Yawˇ aꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ maˇ g'a naˉ le hk'e k'o, yehˬ k'a hk'aw ve teˇ yehˬ yehˬ k'a chehˇ a leh teˇ bawˆ tiˉ chehˇ a leh haꞈ shaˉ tuˬ ve le. โรงพยาบาลสนาม le chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le yawˇ hui dawˇ hk'aˇ cehˇ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ hk'aˇ le. Teˇ yehˬ yehˬ hpehꞈ law k'o hk'e, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tiˉ chehˇ leh haꞈ shaˉ tcuh ve le oˇ hk'e te piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hk'aˇ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ na na k'ai tuˬ ve lehˬ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve le ใบขับขี่ a shaꞈ peu-eˬ kaꞈ taˇ kawˆ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. A ma te leh shaˍ caˇ hkaˇ bon a hk'aˬ hk'e le. Yawˇ chi hk'awꞈ le, chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ le nawˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ peu-eˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ tawˍ la sheˍ kaꞈ hpehꞈ aw hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le, maˇ hpehꞈ taˍ nuꞈ maˇ meuˉ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ใบขับขี่ peu-eˬ awˬ lawn k'o le, laˬ tuˬ maˇ loˍ maˇ te k'o chi teˇ hkui ขนส่ง kaꞈ hoˆ a ve mehˍ le. Hpawnˬ maˇ haˆ ce le COVID aꞈ kawˆ ve le yawˇ kaꞈ le. ขนส่ง chi hk'e hpaw laˇ k'o chaw maˇ jaˇ le yawˇ ve ใบขับขี่ ca tawˍ la ve oˇ hk'e ve naˉ, maˇ heˆ leh kaˇ teˇ g'uiˬ ca oˇ daꞈ la ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o chi pa taw leh ใบขับขี่ tawˍ ve chi hk'e a yiˇ maˇ uiˍ jaˇ k'o naˉ chi teˇ hkui yawˇ hk'e te yehˇ k'ai sheˍ ceˇ mehˍ le hk'e te yehˇ k'ai sheˍ. Chi teˇ hkui le สำนักงานขนส่ง kaꞈ le taˍ nyuꞈ ca la caw hpawˇ yawˇ hui caˉ daꞈ leh a hkawnˍ lawˬ leh k'oˆ daꞈ peuˬ ve le. Hk'e k'o ใบขับขี่ a shaꞈ peu-eˬ kaꞈ le taˍ nyuꞈ yuˬ laˇ nyi laˇ k'o yuˬ maˍ piˇ a hpehꞈ ve le. Maˇ meuˉ ce le meuˉ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ ceˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui le caˉ daꞈ leh k'oˆ daꞈ peuˬ ve naˉ le chi htaꞈ pa taw, maˇ meuˉ mehˍ le taˇ dawˇ hkiˉ taˇ dawˇ haˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a teˇ hkui awˬ le, cawˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ loꞈ e yoˬ hehˉ le. Maˇ heˆ leh nawˬ teˇ law law cawˬ sheˍ naˍ le nawˬ gu teh a ve le. Awˬ hk'e le maˇ cawˬ k'o le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ caˉ ve teˇ hkui le, awˬ yanˇ ciˉ cawˬ e law ngaˬ teˇ nyi law ciˉ k'o a haˍ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ maˇ zuhˬ maˇ zuhˬ maˇ zuhˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a hkawnˍ lawˬ ve le nawˬ geh. Chi teˇ hkui le laˇ yaˇ suhˍ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpaw leh haꞈ vuˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le laˇ yaˇ suhˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ shaˉ le taˇ jawꞈ baˬ guiˇ le, taˇ jawꞈ baˬ guiˇ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpaw leh haꞈ vuˬ chehˇ oˬ. Leh le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o ทุเรียน teˇ pawˆ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'awꞈ haꞈ vuˬ ceˇ. ทุเรียน awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ shaˍ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Chi teˇ ceuˬ ทุเรียน k'awꞈ paw k'ai tuˬ leh le. Chi kaꞈ ทุเรียน ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le. ทุเรียน kaꞈ hk'e ce ce meuꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tehˆ nyi ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ hkuiˇ haˆ maˇ hkuiˇ tuˬ ve le. Hk'a mo chaweh haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve naˆ tsuhˇ juˆ kuiˬ ve le. Hk'a dehꞈ maˇ yaꞈ daꞈ le. Hk'e k'o shu tehˆ g'a ve naˉ le. Tehˆ g'a k'o shu maˇ haꞈ vuiˬ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a te ve le, hk'a dehꞈ g'a te ve le. Awˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le awˬ shu tehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ te ve mehˍ le. Hk'e te leh chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le chi teˇ law le. Yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw chehˇ a leh online liꞈ hiˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ geh awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ a le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi game liꞈ guiˇ leh game awˬ yiꞈ caˇ e leh le, game liꞈ guiˇ tuˬ ve โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ peuˬ piˇ a k'o kaꞈ, aˬ miˍ chaˇ a leh le liꞈ guiˇ leh zuhꞈ muiˉ k'a leh โทรศัพท์ game hk'e te liꞈ leh zuhꞈ muiˉ k'a leh aˬ miˍ chawˆ pehˍ law ceˇ yaˇ. Ngaˬ hui ha k'aˉ tuˬ loˍ jaˇ ve le, chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ hk'a leh cawˬ te cawˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon g'a hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai ve naˉ g'uˇ suhˍ hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, aˉ hk'aw chehˇ leh liꞈ hiˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ hui liꞈ hiˇ ve kaꞈ le, liꞈ hiˇ ve kaꞈ hk'a leh a yiˇ maˇ te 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 leh awˬ hk'e, yawˇ oˇ ve โทรศัพท์ chaˇ leh awˬ hk'e game liꞈ ve naˉ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve chi โทรศัพท์ poˆ hkuˇ e ve le. แบตเตอรี่ tsuhˆ jaˇ leh poˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a ve na ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve dawˇ cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o na ve liꞈ hiˇ te yawˇ maˇ hiˇ hiˇ te leh awˬ cawˬ naˍ pawˆ tcuhˉ kaꞈ leh laiˉ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Coˇ aˬ miˍ kaꞈ juˆ keu a leh le, daˆ aˬ miˍ kaꞈ juˆ a leh hk'e, yawˇ naˍ pawˆ k'awꞈ na leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o aˬ miˍ chawˆ suh ve le, laiˉ g'aˇ gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'aˬ kaꞈ maˇ heˆ le, neˇ hui geh awˬ vuiˇ daꞈ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Mehˬ haw sawˉ hpawꞈ ceˇ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ heˆ lawˬ mehˍ le, yaˇ nehˬ 18 hk'awꞈ gaˬ ve law. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le, yawˇ suh kuiˬ awˬ laꞈ sheh kaꞈ le awˬ paˇ awˬ kaꞈ โทรศัพท์ te a laˇ heˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ mehˍ le, 18 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ, ปวช ปี 2 hiˆ chehˇ awˬ ve ceˇ mehˍ le nyi sheˍ le. Awˬ e yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ chi hk'e hui hui hu uiˍ g'a ve chaw le, hpu peuˬ jaˇ oˬ mehˍ le awˬ e awˬ pa le, peuˬ jaˇ oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chaw hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh le, awˬ pa e maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ le. Hk'e te leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ le yaˇ hk'e te pawˍ e maˇ hpehꞈ law le. Uiˍ awˬ dawˇ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ law le. Chi kaꞈ nyi sheˍ a shaꞈ kaꞈ 18 hk'awꞈ gaˬ le, chaw haˉ paˍ ehˉ hpehꞈ la oˬ ve yoˬ le nyi k'o lehˬ le. 18 hk'awꞈ gaˬ ve hk'aw hk'oˆ k'o miˇ ma g'a nyiˇ shehˆ g'aˇ gaˬ ve naˉ, a shuˍ teˇ co e law k'o le. Hk'e k'o neˇ hui kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ le shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ cuˇ caˇ leh awˬ hk'e liꞈ hiˉ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o le, chi teˇ hkui loˍ ve sheˆ ve a kaꞈ k'awꞈ g'a ve g'a mawˬ ve a pa taw leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve le. Chi awˬ hk'e yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ le, shaˍ ca hkaˇ bon nawˬ ve โครงการ awˬ lawn loꞈ e loˬ le. Ngaˬ ve โครงการ kaꞈ leuˇ law. โครงการ chi awˬ hk'e shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ ve sa taˇ le Facebook hpawˇ lo feu laˇ oˬ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o awˬ hk'e a shaꞈ caˇ ve k'oˆ ve naˉ, a shaꞈ caˇ ve, a shaꞈ caˇ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ a ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e mawˇ feu laˇ oˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ shoˍ k'ai oˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e nyi ma luˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e aˬ ma te yawˇ k'o maˇ g'a le k'oˆ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e anˇ htaˇ le, aˬ miˍ aˉ htaˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ a mvuhˇ shawˉ taˍ tu la htaˇ kaꞈ ngaˬ awˬ ha oˇ ve caˇ laˇ g'awˇ ve le, teˇ mehˆ teˇ pa teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ oˇ ve nyi ve ngaˬ kaꞈ a nyi kaꞈ bvuhꞈ jaˇ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e te leh aˬ miˍ haˉ awˇ naˍ riˍ hpaˆ hk'e gaˬ leh awˬ hk'e haˆ taˆ keu leh awˬ hk'e oˇ ca feu aˉ piˇ ve, aˬ miˍ aˉ htaˇ chi awˬ hk'e 5 naˍ riˍ ve a maˇ taˇ law le. Hk'e te yaꞈ shawˉ naꞈ ve teˇ pawˆ aꞈ g'a k'awꞈ shoˍ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nawˉ teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o ca gaˬ e naˍ le. Maˇ heˆ law k'o shawˆ gaˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e caˇ laˇ cawˬ ve awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e โทรศัพท์ hk'a lehˬ law haꞈ taˍ mehˍ le. Nawˬ hui lehˬ โทรศัพท์ maˇ law haꞈ law k'o shu hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ shuˍ k'awꞈ la law k'o, nawˬ hui maˇ g'a oˬ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui aꞈ chi hk'e te shoˍ laˇ g'a ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ awˬ bon uiˍ k'aw yaw piˇ gaˇ ve chi a shu teˇ moˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ ve a ciˉ cawˬ ve jaˆ keu a leh g'a taˇ laˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e mawˇ vuiˬ ve le. Hk'a peu-eˬ ca shawˍ dawˇ k'o ngaˬ nyi a nyi laiˉ meunˍ gaˬ awˬ lawn. Hk'e te leh yaꞈ shawˉ htaˇ law k'o hk'e hpu leuˉ kaꞈ 5000 hpaꞈ leuˉ a sheˍ law le. 5000 hpaꞈ leuˉ a ve awˬ hk'e mawˇ shuˍ hpu teˇ g'aˇ ma teˇ peuˬ a leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e hpu taˇ chi awˬ hk'e 3000 leh awˬ hk'e 43 baꞈ leuˉ a sheˍ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ ve naˉ, 3000 leh 43 baꞈ hk'e k'o awˬ hk'e awˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ leh awˬ hk'e k'awꞈ g'a tuˬ ve chi g'a law sheˍ ve, a ma te le k'oˆ k'o mawˇ vuiˬ maˇ lawꞈ le, 3000 baꞈ law k'o, mawˇ vuiˬ ve mawˇ suˍ ve chi awˬ hk'e hk'a cawehˇ peuˬ maˇ ve mehˍ le. Ngaˬ a ma te le k'oˆ k'o, k'awꞈ yehˉ kaꞈ daꞈ jeˇ ve hk'a lehˬ yuˬ leh hteˆ laˇ ve le, oˇ ve hk'a lehˬ g'a tsuhꞈ laˇ g'a hteˆ laˇ ve, oˇ hk'e te ve kaꞈ hk'a cawehˇ peuˬ ve mehˍ le. Chi ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw te leh, oˇ ca shuˍ laˇ ve naˉ hk'e k'o, awˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o g'a law sheˍ, a ma te le k'oˆ k'o hpu a ciˉ maˇ k'awꞈ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le, mawˇ vuiˬ ve a suhˉ htaˇ chi hk'e a suhˉ teˇ pawˆ awˬ hk'e mawˇ vuiˬ ve teˇ kaꞈ 10000 hpaˆ hk'e peuˬ ve law le, mawˇ vuiˬ ve k'awˍ teˇ vuiˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi suˍ hpfuhˇ ca k'awꞈ suˍ nyi yaꞈ nyi nyiˇ hpaˆ peuˬ law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ pawˆ awˬ hk'e nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ leuˉ k'awꞈ taˇ gaˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ law k'o hk'e taˇ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Taˇ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ nyi a htaꞈ kaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ le, chi ma oˇ ma taˇ loꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, a ma te le hk'e k'oˆ ve leh k'oˆ k'o hk'e, lawˬ loꞈ la ve chaw chi awˬ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o, aˉ nyi htaˇ ngaˬ kaꞈ nyi ma ciˉ maˇ sha ve chi awˬ hk'e lawˬ loꞈ la ve nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ. Hk'e te โทรศัพท์ a ciˉ maˇ biˇ law maˬ. Teˇ mehˆ, teˇ mehˆ maˇ lawꞈ ve le, maˇ leh teˇ mehˆ leuˉ ve hk'e cawˬ law. Hk'e te oˇ ve kaꞈ g'a k'awꞈ yuˬ baˬ leh meuˇ gaˬ ca maˇ g'a, a ma te le k'oˆ ngaˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh chi bvuhꞈ keu law k'o suhˆ baˬ suhˆ baˬ suhˆ baˬ te leh meuˇ htaˇ gaˬ leh a maˇ k'awꞈ hpfuhˆ a le, oˇ ngaˬ te tawˆ e ve aꞈ. Chi pa taw leh awˬ hk'e oˇ teˇ moˍ k'o maˇ k'awꞈ g'a-o naˉ. Hk'e k'o awˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ve shu taˇ laˇ paˍ cawˬ law k'o hk'e oˇ ve aꞈ g'a k'awꞈ law ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ chaw hpu ngaˬ hui ve โครงการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e 3043 baꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto ji laˇ ve naˉ. Hk'e k'o taˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma taˇ luˬ, nyi ma hk'a sha sha te chehˇ a le. Hk'e k'o hk'e g'a haꞈ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le, taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e awˬ bon g'a te piˇ le, bon g'a lawˬ piˇ naˉ, oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ maˇ haꞈ heꞈ htaˇ le teˇ law cawˬ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw awˬ baˬ tawˆ e leh mvuhˇ naw ma chiˇ nyi piˇ a nyi le. Ha pa lehˉ le, ha pa lehˉ ดาวพฤหัสบดี k'oˆ ve le, ha pa lehˉ chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui ve miˬguiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ la ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le nawˬ hui daꞈ jaˇ ve le, ba daꞈ jaˇ ve meuꞈ keu htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ dawˇ ve yaꞈ puiˉ chaw ceˇ maˬ hpawˇ law k'o le mvuhˇ naw ma kaꞈ nawˉ e kehˬ, mvuhˇ naw ma kaꞈ le nawˉ e kehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ nyi mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Aˬ teˇ hkui ngaˬ kaꞈ ca tawˆ nyi tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba daꞈ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ดาวพฤหัสบดี k'oˆ ve chaw le, ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ g'uiˇ e ve chaw awˬ paˇ awˬ niˇ la ve ceˇ. Hk'e k'o mawˬ daꞈ ve naˉ le hk'a dehꞈ mawˬ tehˬ daꞈ ve naˉ le awˬ g'euˆ ba ve chu hu hu mawˬ ve ceˇ le. Aˬ teˇ hkui ca tawˆ nyi le yaꞈ puiˉ meuꞈ keu daꞈ jaˇ ceˇ le. Chaw le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ meuꞈ keu ha pa hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yawˇ hui hto laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui โทรศัพท์ te loꞈ la paˍ maˇ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw le comment htaꞈ g'aw le. Hpeꞈ htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ awˉ lawˉ g'a le awˬ lawn k'o na loꞈ la ve awˬ lawn awˬ bon cawˬ ve teˇ nyi law, teˇ nyi law cawˬ law le teˇ hkui sheˍ le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve พรบ ca caˇ e hpehꞈ awˬ leh ceˇ, พรบ chi awˬ g'a ca caˇ e ve mehˍ le. Teˇ nyi ceh nawˬ maˇ ca caˇ e leh nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ law k'o shu maˇ piˇ laˇ-oˬ mehˍ le. Chi ve sa taˇ ciˉ piˇ daꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, a suhˉ chi ve teˇ suhˉ kaꞈ ngaˬ hui nawˉ hkiˉ chaw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te loꞈ la ve le ngaˬ jehˬ na laˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e mawꞈ hk'awꞈ awˬ piˍ k'oˆ leh awˬ hk'e พรบ maˇ tawˍ law, hpaˇ siˉ kaꞈ maˇ tawˍ. Hk'aw hk'oˆ tcuhˉ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ teˇ maˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ laiˉ pawˆ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo k'ai leh, kanˉ ca maˍ piˇ ve awˬ lawn ca maˍ piˇ teˇ htaˇ chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Oˇ ba te hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ พรบ maˇ cawˬ law k'o, pa haˉ lonˉ yoˬ le oˇ ve. Leuˉ leh kaꞈ chaw leh k'awꞈ suh puiˉ law k'o, oˇ ve nawˬ la g'a laˇ piˇ chawˇ ve mehˍ le. Hpaˇ siˉ maˇ tawˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ sheˍ. Hpaˇ siˉ maˇ tawˍ k'o nawˬ shu muiˉ ve ceh le. Yaꞈ hk'aˇ พรบ chi awˬ hk'e ca naˬ ca gawˬ ca htiˍ daꞈ laˇ k'o le, ca naˬ ca gawˬ laˇ k'o oˇ ve awˉ lawˉ teˇ shuˍ k'oˆ ve 30000 baꞈ hk'e nawˬ teˇ g'aˇ keu ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ leh awˬ hk'e mawꞈ htawnˍ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ceh ve pehꞈ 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 oˇ g'aꞈ toˇ leh oˇ ca pfuhˇ leh ca naˬ puiˉ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai law k'o, aˬ ma te laˇ ve le k'oˆ leh nawˬ mawꞈ htawnˍ paiˍ laˇ ve k'o mawꞈ htawnˍ hk'aˬ teˇ hkeh le k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve พรบ maˇ tawˍ tawˍ ve teˇ hkeh k'oˆ piˇ law k'o nawˬ g'a tawˆ ve mehˍ le. Awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ le, awˉ lawˉ teˇ moˍ naˉ awˉ lawˉ teˇ hkuˇ. Hk'e k'o hk'e naˍ baꞈ teˇ uˍ baꞈ te hpehꞈ laˇ k'o พรบ ve a k'aw lawˉ beuꞈ yehˇ ve yawˇ hui 15000 beuꞈ yehˇ sheˍ ve hk'e beuꞈ k'o nawˉ peuˬ k'o 30000 hk'a geh beuꞈ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o 30000 te leh 31 baꞈ k'ai htaˇ nawˬ tawˇ paˉ baꞈ htaw cawˬ k'o baꞈ htaw yehˇ k'ai ve, paˍ ka shaˉ hk'o cawˬ k'o paˍ ka shaˉ hk'o yehˇ ve le. Oˇ hk'e te ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hpaw law baw chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve, hpa shiˍ maˇ tawˍ law k'o taˍ nuꞈ muiˉ ve ceh nyiˇ lawˬ baꞈ na maˇ shiˍ oˇ hk'e ceh muiˉ ve hehˉ. Hk'e yaꞈ hk'aˇ hpaw law baw chi a yiˇ uiˍ jaˇ, a suhˉ teˇ suhˉ teˇ g'aˇ te laˬ ve yawˇ mawꞈ htawꞈ peu-e ve ceˇ, mawꞈ htawꞈ peu leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˆ tsuhˇ hpfuhˇ 30,000 naˬ keu la k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o 30,000 keu la k'oˆ ve chaw keu tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˍ g'awˇ jaˇ chi nyi tcuhˉ, Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, meuˇ hk'aw chaw yaˇ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o hk'aw hk'e ca yuˬ keu piˇ tuˬ ve le. Hpaw law baw k'oˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ ve kaꞈ awˇ ha leh, hkawꞈ ha leh awˇ chi ngaˇ baꞈ ceh le. Hpaw law baw taˇ leuˇ piˇ hk'a lehꞈ tawˍ taꞈ hpaˇ shiˉ maˇ ca tawˍ-e puiˉ kaꞈ le. Hpaw law baw k'aw lawˉ haˆ ca tawˍ-e le. Hkawꞈ ha leh awˇ chi ngaˇ baꞈ ceh yoˬ. Teˇ hk'awꞈ uˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ shawˍ a nyi teˇ hk'awꞈ ve 365 nyi cawˬ ve, teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ hehˉ le le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, taˇ leuˇ piˇ mehˍ, a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ le. A yiˇ uiˍ jaˇ le mawꞈ htawꞈ hpaw law baw chaw a shaꞈ peu-eˬ maˇ hpehꞈ le. Peuˬ laˇ k'o haˆ g'a ca caˇ ve teˇ nyi ceh peuˬ k'ai kaꞈ le. Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ law k'o shu teˇ baꞈ kaꞈ maˇ tawˆ laˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ใบขับขี่ a shaꞈ peu-eˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ hpaw law baw chi peu-eˬ ve law k'o haˆ ca caˇ le. Shu บริษัท ehˉ teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ cawˬ le, nawˬ hui ca caˇ hpehꞈ ve สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te g'a ve maˇ heˆ le. Laiˉ kaꞈ hpaw law baw caˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ hui k'ai leh le ca caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu teˇ hpaˍ taˇ laˇ gaˇ ve chaw law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˍ le ba chi, chi teˇ hkui ไลฟ์สด chehˇ ve comment kuiˬ awˬ hawˉ hpawˇ le bvuhꞈ nehˉ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ haˉ maˇ k'awꞈ g'a k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e awˬ suhˉ k'awꞈ taˇ loꞈ la tiˉ k'o maˇ cawˬ mawˬ le. Hk'e k'o a suhˉ htaˇ peuˬ laˉ ve laiˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ loꞈ la ve le, 13 nyi htaˇ g'uˇ suhˍ awˬ hehˉ le awˬ hk'e taˇ loꞈ la ve ceh tiˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hpu taˇ leuˉ ve hk'e 5000 hpaˆ leuˉ ve le, a sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ hk'a shuˍ shuˍ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi mawˇ k'awꞈ shuˍ piˇ a leh awˬ hk'e chi teˇ hkui hpu 3000 leh awˬ hk'e 34 baꞈ naˬ hk'aˬ ma naˬ maˇ nawˇ le, a sheh ngaˬ k'oˆ k'ai le. Oˇ hk'e ceh tiˉ leuˉ ve hk'e pa taw leh awˬ hk'e awˬ suhˉ teˇ pfuhˍ leh k'awꞈ cawˬ tcuh gaˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ hpu shi maˇ cawˬ, ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e coˬ tcuhˉ laˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui leh awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ coˬ k'awꞈ te tcuh gaˇ law k'o awˬ hk'e nawˬ hui hpu maˇ taˇ laˇ law k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ suhˉ teˇ pfuhˆ k'awꞈ te k'ai maˇ g'a. Awˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e mawˇ ca vuiˬ ve chi awˬ hk'e teˇ hkui teˇ hkui maˇ k'ai gaˇ mehˍ le. I oˬ ve kaꞈ maˇ maˇ awˇ ngaˇ ta hkawꞈ ta le, pa kaꞈ pawˉ kaꞈ shehˆ awˇ ta oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e teˇ hkui teˇ hkui k'ai ve chi a naˍ a gawˬ kaꞈ kawˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e ca shuˍ hpfuhˇ te hpfuhˇ kaꞈ huiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui leh k'awꞈ taˇ gaˇ sheˍ law k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ laˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ tawˍ le haꞈ yuˬ chehˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e taˇ laˇ ve ngaˬ hui a ciˉ hto laˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ te leh nawˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui hk'aˬ nyi hk'aˬ ma taˇ ve hk'aˬ ma cawˬ ve oˇ hk'e ve hk'a lehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ laˇ gaˇ law k'o taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. บัญชี 221133167 chi ve le ธนาคารกรุงศรี chi htaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ ve hpu teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui mawˇ ca vuiˬ leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi le teˇ hkui caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw peh jaˇ mehˍ le. Hk'e kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o yawˇ เบอร์โทรศัพท์ ceh keu a laˇ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o liꞈ bvuhꞈ laˇ ngaˬ kaꞈ a ciˉ shuˍ a hk'e ceh k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e le ve chaw ngaˬ hui shuˍ laˬ maˇ gaˬ maˇ te le k'oˆ k'o awˬ hk'e nawˬ k'awꞈ teˇ hk'aˇ le le บ้านเลขที่ a ma le, nawˬ ve awˬ meh a ma le, nawˬ ve บ้านเลขที่ a ma le le, nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ naˉ hk'e te leh nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ a ma le oˇ hk'a peu-eˬ g'a keu laˇ mehˍ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui shuˍ laˬ maˇ gaˬ. Teˇ hpaˍ law k'o oˇ hk'e hk'a peu-eˬ keu a laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve awˬ hk'e ngaˬ baꞈ maˇ cawˬ leh ngaˬ yehˬ k'a hk'aw haˍ g'awˇ jaˇ leh kanˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ leh yaˇ maˇ jaˇ leh oˇ hk'e k'oˆ keu a laˇ ve naˍ baꞈ teˇ tehꞈ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o yawˇ awˬ meh leh awˬ hk'e เบอร์โทรศัพท์ leh yawˇ ve yehˬ naˍ baꞈ ceh keu laˇ oˇ hk'e ve teˇ moˍ kaꞈ ngaˬ maˇ g'a piˇ sheˍ le. A ma te le k'oˆ k'o chaw baꞈ maˇ cawˬ ve chaw chi maˇ jaˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o awˇ ngaˇ เบอร์ kaꞈ te loꞈ la mawˬ le. Awˇ ngaˇ hk'aˆ ve kaꞈ yawˇ awˬ meh ceh te loꞈ la oˇ hk'e ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ k'ai ceh tiˉ piˇ mehˍ le. A ma te le k'o yawˇ awˬ meh ceh tiˉ yehˇ leh awˬ hk'e haˍ g'awˇ jaˇ leh k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ hk'e ceh te keu laˇ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ k'o awˬ hk'e haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh hk'e taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o taˇ laˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le teˇ kaˬ le le gaˬ piˇ dawˇ leh taˇ laˇ ve a pa taw hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ laiˉ kaꞈ laiˉ te lawˬ feu piˇ law k'o oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o awˬ hk'e a ciˉ lawˇ hpaꞈ ve hk'e k'ai ve naˉ. Hk'e k'o oˇ teˇ g'uiˬ maˇ k'awꞈ te puiˉ law k'o oˇ ve awˬ hk'e a ciˉ caˉ daꞈ la naˇ le. Hk'e k'o teˇ kaˬ kaˬ law k'o loˍ jaˇ ve yaꞈ shawˉ htaˇ teˇ pawˆ โทรศัพท์ k'awꞈ te laˬ laˇ leh, saˍ laꞈ nawˬ mawˇ feu laˇ ve hk'aˬ htaˇ gaˬ la ve le k'oˆ leh, k'awꞈ nyi nyi chaw loˍ jaˇ ve chaw maˇ k'awꞈ g'a law k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e oˇ ve kaꞈ oˇ ve teˇ g'uiˬ awˬ pon law k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi ma luˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ hui taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ law k'o taˇ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ lawˬ ve lawˬ leh awˬ hk'e a ciˉ meuˇ g'a maˇ laˇ htaˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ vuiˬ leh awˬ hk'e k'awꞈ suhˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui โครงการ a shaꞈ caˇ ve k'oˆ le, awˇ pawˆ teˇ pawˆ naˉ teˇ pawˆ shehˆ pawˆ k'oˆ k'ai le. Awˬ hk'e le k'oˆ k'ai peuˬ le awˬ lawn chi kaꞈ le. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ laˇ ve suhˉ pawˍ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ le ceˇ le. 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e le. Awˬ bon jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. บ้านบ่อไคร้ แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ le, บ่อไคร้ hpawˇ le. สวัสดีค่ะ ceˇ, na hk'aˇ bon leh caˬ hk'aˇ bon. หนูอยู่บ้านห้วยมะเฟือง ตำบลนาหลวง Yawˇ ve ti mi hk'aw iˉ kaˆ htuꞈ baˬ peuˬ laˇ ve, ga laˇ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ ceˇ le, ga daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ ceˇ. Le, awˬ pa taw ti mi iˉ kaˆ htuꞈ ve law k'o awˬ pa taw caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, เทศบาล Le. Naˇ hpa คำแสง k'oˆ leh บ้านห้วยแม่นาวา hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ. Meh caˇ awˬ chehˇ a ve awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ nyi a naˍ maˇ hpehꞈ law ceˇ le. Meh caˇ awˬ le, le awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Baꞈ maˇ cawˬ paˍ mawˬ gaˇ peh jaˇ sheˍ ceˇ. Yoˬ, peh jaˇ sheˍ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ hk'e kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ g'aˇ chi ma ceh tiˉ cawˬ ve pa taw le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, te g'a ve hk'aˇ suh te g'a ve hk'aˇ suh te laˇ chehˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ nyiˇ awˬ hk'e cuˬ tcuhˉ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui luˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e taˇ nyi ma le, nyi ma cawˬ leh taˇ piˇ gaˇ ve neˉ haˍ g'awˇ yaˇ awˬ pon k'oˆ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ to yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ hui piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ ceuˬ le le le, ngaˬ nyiˇ g'aˇ te ve kaꞈ huiˬ awˬ huiˬ jaˇ mehˍ le. Teˇ nyi kaꞈ maˇ g'a jehˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le kaꞈ Laˇ huˍ, Laˇ huˍ k'oˆ k'o yuˬ veu laˇ leh kaˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Nawˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ ceˇ le. Awˬ viˉ paˍ nawˬ hpawnˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. คนโป่งไฮก็ฟังอยู่ ceˇ, โป่งไฮ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Laˇ huˍ hkawˇ yaw laˇ ve na sha jaˇ ceˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ cawˬ laˇ ceˇ, yaꞈ nyi mehˍ aiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ mawˬ le ceˇ, daˇ hpawˇ toˉ k'o cawˬ law le. Le awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ ceˇ le. Hk'a shuˍ yoˬ le, nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, a hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na g'a kaꞈ le, dawˇ cawˇ leh teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. One Pen Be che laˇ, be che leh, be che le, ngaˬ laˬ dawˬ chehˇ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Saˍ laꞈ le, Laˇ huˍ yaˇ le, Daˍviˆ caꞈ g'uiˬ k'oˆ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ leh na chehˇ ve yoˬ le. Na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ haˆ na e la piˇ le. Chi teˇ ceuˬ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ kanˉ te paˍ kaꞈ naˬ โควิด hpehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o le, nyi ma suhˍ kaꞈ cehˇ cehˇ k'ai paˆ le. Saˍ htaˆ hpawˇ kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, saˍ laꞈ teˇ ca hawˍ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ hoˍ, chi teˇ g'aˇ k'o, mehˆ maˇ mawˬ ve ceˇ, baꞈ taˍ daˇ awˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ ga laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ keu a law le. Chaw kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve lehˬ le, aˬ teˇ hkui k'o nyi maˇ mawˬ le. Chi teˇ hk'aˇ, ข้อความ chi teˇ hk'aˇ bvuhꞈ keu laˇ ve chi awˬ hk'e, ca g'aꞈ nyi maˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ lawˬ hkawˉ ve teˇ hk'aˇ taˇ bvuhꞈ keu laˇ, teˇ hinˉ nyiˇ hinˉ g'aˇ hk'e te loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ chi ve a g'aꞈ nyi ve chi ngaˬ k'awꞈ naˬ hpehꞈ te laˇ. Teˇ haˉ le le mawˬ daꞈ ve saˍ laꞈ teˇ ca, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ceˇ le. Mehˍ puˇ lonˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. A pa caˬ lo San Francisco hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ haˉ le le kaꞈ law na chehˇ ve ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, yaꞈ puiˉ htawˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ le a ceˇ le. Teˇ shaˍ g'uˇ hpawˇ laˬ mawˬ le, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ห้วยมะเฟือง chaw kaꞈ na ve ceˇ, nyi sha jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, a naˬ hpehꞈ ve mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ maˇ hpehꞈ laˇ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le, a naˬ โควิด le hpehꞈ maˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ, piˇ chawˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi maˇ tawˆ laˇ ceˇ, hkawꞈ nyi suhˉ nyi le. Taˇ k'awꞈ tawˆ laˇ le, nyi a nyi shaˍ le. Suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi toˉ k'o le, kanˉ maˇ htawnˍ tehꞈ tehꞈ k'o tawˆ la tuˬ yoˬ le. Teˇ haˉ le le hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaˇ lonˉ chaw kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, mehˍ aiˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. อยู่บ้านพี่น้อยกำลังฟัง ceˇ, พี่น้อย le, พี่น้อย le hk'aˬ le na le. Hk'e k'oˆ leh hpaw law hpaw chehˇ kaꞈ, พรบ Ceh kaꞈ tawˍ laˇ-oˬ laˇ, tawˍ laˇ ve mehˍ le. พรบ chi awˬ hk'e oˇ เอกชน kaꞈ hawˇ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ hui ตรวจสภาพรถ kuiˬ k'ai leh awˬ hk'e พรบ tawˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o พรบ tawˍ e te law k'o nawˬ oˇ ve aˬ miˍ teˇ maˇ tawˆ shu maˇ tawˍ laˇ mehˍ le. พรบ ตรวจสภาพ ตรวจสภาพรถ g'a te ve k'o ngaˇ hk'awꞈ le, ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o, g'a ตรวจสภาพ ve le. Kaˇ law k'o hk'aˬ nyi hk'awꞈ naˆ saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ. Kaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Kaˇ kaꞈ le ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ htaˇ ตรวจสภาพรถ g'a te ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le YouTube hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a le, YouTube hpawˇ le ngaˬ โทรศัพท์ kaꞈ paˍ moˍ laˇ ve le, te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ-aw le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 0910699998 chi awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te gaˇ law k'o hk'e haˉ te loꞈ la le. Aˬ teˇ hkui shu zuhꞈ htaˇ k'o taˇ te loꞈ la mehˍ le. Oˇ htaˇ k'o zuhꞈ htaˇ gaˬ leh, na gaˇ k'o teˇ hkui haˉ na le. Teˇ hkui caˉ daꞈ leh te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ lo ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo YouTube hpawˇ g'aw k'ai le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve พรบรถ teˇ g'uiˬ awˬ lawn caˉ daꞈ gaˇ law k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon deh caˉ daꞈ hpehꞈ-aw. Aˬ ma te le k'oˆ peuˬ laˬ htaˇ saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ chi hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ leh hk'e shu awˬ g'aˇ ca piˇ toˇ ve, awˬ lawn maˍ piˇ toˇ ve le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ pa haˉ maˇ g'a hpu tuˬ le. Pa haˉ hpu laˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ hk'e mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ yuˬ te paˍ pa heˆ leh le. Hk'e k'o, ดาวดาว ก็เลยมาแล้วครับ ceˇ mehˍ le. ผมมาคนแรกเลย ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e กดไลค์คนแรกเลย ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Naˍ baꞈ teˇ feu taˆ laˇ ve kaꞈ, tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na cu เทคโน le. สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e co pawˆ kaꞈ tawˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ ve chi awˬ hk'e co teˇ pawˆ teˇ htaiˍ htawˇ suhˍ kaꞈ tawˆ la law le โปรแกรม chi teˇ maˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e กิติทัศน์ k'oˆ leh awˬ hk'e Shehˉ liˍ, กิติทัศน์ Shehˉ liˍ k'oˆ leh, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law le. Teˇ hpaˍ law k'o naˍ baꞈ teˇ tiˉ feu laˇ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. สันติสุข liˇ po k'o awˬ hk'e nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e ภูมิสิทธิ์ le, JDF le, oˬ, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'aˇ le le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Nyi ma shiˍ awˬ ha teˇ, Laˇ huˍ shiˉ moˍ hk'aw na cehˬ awˬ mehˍ daꞈ la-oˬ law ceˇ. Teˇ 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 awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. นพดล k'o yawˇ kaꞈ chehˇ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e น้องดาหน้าบึ้ง k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ดายิละ k'oˆ leh, ใบคู่มือ peu-eˬ k'o maˇ meuˇ ceˇ laˇ saˍ laꞈ-oˬ. ใบคู่มือ peu-eˬ law k'o awˬ hk'e meuˇ ve mehˍ le. ใบขับขี่ k'oˆ chehˇ mehˍ le shu. ใบคู่มือ peu-eˬ law k'o awˬ hk'e haˆ ca tawˍ-e k'oˆ chehˇ ve oˇ ve, a shehˆ ใบคู่มือ chi awˬ hk'e ภาษี k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ ve awˬ hk'e peu-eˬ k'o g'a tawˍ ve, meuˇ kaꞈ meuˇ ma ma le oˇ ve yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi พรบ k'oˆ chehˇ ve, พรบ le. พรบ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, maˇ heˆ awˬ, tawˇ pa hehˉ k'o, teˇ hk'awꞈ ve 20 baꞈ hehˉ ภาษี. Maˇ heˆ, yawˇ oˇ ภาษี caˇ ve a shaꞈ peuˬ k'o teˇ ha pa ve teˇ baꞈ teˇ baꞈ shawˍ ve. Hk'e k'o oˇ ve chi awˬ hk'e ภาษี peu-eˬ law k'o hk'e nawˬ a shu meuˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ baꞈ maˇ mehˍ oˇ meuˇ laˇ ve chi taˍ nuꞈ yuˬ g'a k'o, k'oˆ suhˍ ve chi teˇ hk'awꞈ ve 20 baꞈ hehˉ ngaˬ oˇ htaˇ kaꞈ teˇ ha 20 teˇ ha 20 g'a peuˬ le. A ma te yawˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ teˇ hk'awꞈ teˇ ha ve la mawˬ htawꞈ k'o le. Hk'e k'o leuˉ k'o teˇ ha 20 baꞈ hk'e k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ oˇ ve teˇ hk'awꞈ ve 20 baꞈ oˇ ma yawˇ meuˇ ve, teˇ ha ve teˇ ha 20 baꞈ. Hk'e k'o le chi ve teˇ maˬ kaꞈ คู่มือ chi awˬ hk'e nawˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ mawˬ htawꞈ hk'aw เอกสาร g'a htawꞈ keu a ve le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ awˬ hk'e chi hpawˇ kanˉ te paˍ le. พรบ hpawˇ ve a te leh awˬ hk'e ngaˬ อบรม piˇ chehˇ ve hk'aw paw hpaw aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e อบรม chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ baꞈ meuˇ ve taˇ k'oˆ, พรบ chi awˬ hk'a lehꞈ ca tawˍ-e. พรบ tawˍ law k'o nawˬ ve kaꞈ ตรวจสภาพ kaꞈ te laˇ mehˍ le. Aˬ miˍ maˇ tawˆ a shu maˇ tawˍ laˇ, maˇ tawˍ laˇ. พรบ tawˍ peuˬ law k'o awˬ hk'e ภาษี nawˬ maˇ ca tawˍ-e gaˇ la maˇ tawˍ kaꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ yaꞈ hk'aˇ taˍ nuꞈ taˇ yuˬ g'a chi naˉ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu g'a tuˬ ve a le. อุบัติเหตุ hpehꞈ laˇ k'o, oˇ ve teˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui a yeˇ hk'a leh te sheˍ le. Bai คู่มือ peu-eˬ k'oˆ leh shu muiˉ laˇ tuˬ yoˬ le. คืนนี้พระจันทร์สวยมากเลยครับ te le awˬ bon jaˇ le. Hk'e le, นิชา สุภวัฒน์ สันติชน le, awˬ bon jaˇ mehˍ te mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve maˇ k'oˆ le, naꞈ uˉ te gaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ le, te tawˆ la gaˇ law k'o hk'e haˉ te laꞈ loˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ te loꞈ la k'o, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Te leh kaꞈ YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o k'awˇ naˍ riˍ hkawehˇ la yoˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Zeˇ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Teˇ hkui taˇ te laˬ jo mehˍ le, chi teˇ hkui maˇ te laˬ leh zuhꞈ htaˇ gaˬ-oˬ. Teˇ baꞈ teˇ vaˬ nawˬ teˇ ha pa ngaˬ ca tawˍ geh heꞈ ngaˬ pa ve.